Bak malam nyoe, lôn jak musyawarah deungon ureuëng droe. Di atas peristiwa yang sudah nampak di depan mata geutanyoe. Wéh-wéh geutanyoe takeubah lé saboh sagoe. Karena persoalan ureuëng Palestina, persoalan geutanyoe. Kon sekedar persoalan antara sesama Islam, kon nyan tok. Hubungan geutanyoe deungon ureuëng Gaza, hubungan geutanyoe deungon ureuëng nanggroe Syam, hubungan geutanyoe deungon ureuëng Palestina, deungon ahli nanggroe Bukét Tursina, deungon nanggroe Makkah Mukarramah dan juga Madinatul Munawwarah, sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Taala dalam Al-Quran, itu bukan persoalan mereka, tapi persoalan geutanyoe bandum yang iman, yang beriman, yang Islam, umat Nabi Muhammad. Aneuk miet cucut nyang na di Palestina, mereka tak tahu orang tuanya ke mana. Walaupun jih teupeue mak jih nyan ka meuninggai. Setiap hari, setiap saat, dari tahun ke tahun, hana habéh-habéh teungku perang nyan. Memang hana habéh. Allah Taala memang hana geupeuhabéh perang nyan. Pajan habéh perang nyan, na teubiet Imam Mahdi, maka binasalah Yahudi. Watée Yahudi binasa, Imam Mahdi bekerja dalam dunia mendakwahkan agama Allah. Keluarlah fitnah yang sudah dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran. Nyang dari jameun Nabi ka lheueh neupeugah bahaya that ata nyan. Sampai-sampai Nabi neupeurunoe geutanyoe. Nyan bak sayang Rasulullah neutitip ata nyan. Nabi hana meurumpok ngon geutanyoe, tapi Nabi neutitip, "Allahumma inni na'udzubika min azabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal." Ya Allah, lôn meulindong, ya Allah, bak Droe daripada azab alam barzakh, daripada suasana yang tidak menyenangkan di dalam alam kuburan. Lôn meulindong bak Droe, ya Allah Taala, daripada fitnah apui nuraka. Bék neupuroh lôn, ya Allah, dalam calon ureuëng nyang duek dalam teumpat peunoh deungon siksa. Ya Allah, lôn mohon bak Droe neupeuseulamat lôn dan keuluwarga lôn, ya Allah. Mukminin dan mukminat daripada fitnah kehidupan. Artinya, watée udeb geutanyoe tuwoe keu maté, watée maté geutanyoe han seulamat iman, nyan fitnah. Wa min fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, neupeuseulamat kamoe dan keuluwarga kamoe, ya Allah, umat Nabi Muhammad, daripada fitnah yang dapat menghancurkan cita-cita kamoe menjumpai Droe dalam ridha, yakni daripada fitnah Dajjal yang dipeubinasa iman-iman kamoe. Nyoe Teungku, takheun han takheun ata nyan, nyan doa dalam sembahyang. Geuyue baca ata nyan setiap ada kesempatan. Watée geutanyoe berbuat kebajikan, baca doa. Neukalon keu aneuk droe, neukalon kepada keluarga droe, neukalon kepada meulintée droe. Neukalon keu droe, neukalon kepada diri pribadi. Neukalon kepada linto neuh nyang inong-inong, neukalon kepada dara barô neuh nyang agam-agam. Ada apa dengan kehidupan geutanyoe kon? Kok bisa geutanyoe udeb dalam dunia nyoe lalai dengan selalai-lalainya? Generasi geutanyoe hi acuh han acuh. Seolah-olah hana urusan. No comment dengan segala perbuatan, dengan segala persoalan. Amar ma'ruf nahi mungkar ditinggalkan dan bahkan menginjak-injak nilai perjuangan baginda Nabi Muhammad. Salah lagi geutanyoe. Ureuëng Islam tanyoe bukan. Ureuëng beriman tanyoe bukan. Umat Nabi Muhammad kita ataupun bukan. Kalau memang iya, kenapa bisa terjadi dalam kehidupan kita ini? Ayo hana rasa prihatin. Kadang-kadang watèe na ureueng peugah, na ureueng susah di gampông jih, biasa tanyoe tapeugah, "Ilôn droe pulang susah, itu dikit susah gob." Meunyoe nyan tutoe tajaweueb teungku, keunong geutanyoe deungon janji Allah. Allah ka lheueh neupeugah, "Man la yarham la yurham." Neupeugah bak Nabi Muhammad, "Hana ka sayang kah hamba lôn, kukeubah kah dalam keubinasaan." Nyoe uroe nyoe teungku, ureueng Palestina geulakèe peutulongan bak geutanyoe. Ka geulakèe lom. Ija kafan di ka hana. Yahudi nyan memang laknat Allah. Allahumma syattit syamlahum, ya Allah. Binasakan mereka, ya Allah. Hancurkan Yahudi sehancur-hancurnya. Wa zalzil aqdamahum, ya Allah. Beri ketakutan kepada Yahudi nyan. Wa khalif aqwalahum. Ya Allah, neupeucukok lidah Yahudi nyan. Bèk lupa teumikir untuk jak poh umat Nabi Muhammad terus-menerus dan secara terus-terusan. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wa ahli baladil Palestin. Wa ahlikil kafarata wal yahudin aina ma kanu wa kana kainul fi ilmika ya rabbal alamin. Tanonton tanyoe teungku bak media, hana jeuet ngieng. Bagaimana kalau kita hadir secara langsung? Gohlom teungku, deuk geutanyoe pajoh naleueng. Tapi aneuk miet Palestina naleueng jipajoh. Allah telah merubah rumput menjadi makanan yang sangat lezat di lidah mereka. Ipajoh, eh? Ipajoh naleueng lagèe aneuk geutanyoe ipajoh KFC. Mereka tersenyum. Imeurupah-rupah naleueng nyan. Entah pakiban rasa naleueng nyang neubri lé Allah Taala kepada awaknyan. Hana mustahil teungku. Pandangan secara zahiriah lagèe nyan. Tetapi kehendak Allah Taala tanyoe hana tadeungoe. Awaknyan tinggai geutanyoe. Wahai umat Nabi Muhammad, ho droe. Hai syedara-syedara kamoe pat droe. Neukalon kamoe nyoe kiban ka. Dalam musim ujeuen, dalam musim salju, mereka tidur tidak ada selimut. Rumoh ka hana lé, sapeue hana lé. Karena merekalah kita hari ini masih ada bahagia. Doa awaknyan, doa ureueng susah, doa ureueng teungoh geupeurjeugat perjuangan dalam agama Allah. Bahkan na ureueng Islam pun sakét até. Geujak peugah haba ikei-ikei sapeue, nyan gara-gara awak Hamas nyan jak peumutu budé sehingga habéh maté aneuk-aneuk miet lôn bang. Neujak keudeh ju, ngon tiga droe-droe maté.